Эрмэне ханна сылдьар? О, бля, гражданская дьарнаха кытта. Сива. Бля, уобут кэллэ. Уобут. Эрмэне, манна инкнан. ВДВшниктар да киһи ВДВ Барбыт икки хункалах. Армян! Армян! Держать Клод Ван Дам отдыхает.